Nalo kove kedam ke? Yo pine Mondoli Bari dah. Mondoli Bari ha. Wana nanglitum na mondoli ne? Pulo dak Dipluso Baptist Church amondoli. Ante la nanglitum ke la mondoli pen tong, lason lo, bari keklem lapulo ma? Oh, lason ya lo. Oh, ante pini ke dak kove ke lahai kove abang ke la mondoli abari aphan lo. Oh, mondoli abari aphan lo. Oh. Rong ko-an lo kepon? Jo lapu ningve ningduk pu ya lo. Ningve ningduk. Oh. Nangli methang kove chirungdun ya lo ma? Oh, kalang lo. Rong ko-an lo ante kepon? Rong kep. Rong kep. Rong ko-an lo ke-e tang? Non harni thom dak ke ma susi jat hai ko. Konat ajakat lo ante? Lapu Dipluso na side na. Oh, ko ha, Janglong hu pong longlo ma ho ma? Oh, kalang lo. Oh, to. Nangli ke dak Dipluso Baptist. Kalang. Along kopi ame arpu lo ne? Neli non ijut long pine, head president arpu ya nembo. Kalang ma. Choro lo. Nanglitum pini ke anuttin lapu ya lo ma? Oh, kalang lo, lason mondoli si thok tak. Oh. Pen, ini ya lo. Te rong kep pute don ko-an dolo? Pine ke don phlikep ne do he. Don phlikep ne do. Don pen rong kep pute rong pharo phli pu bo. Oh, la-an pu. Apin sare rong pharo phli edet po. Bo, ke tang ke suri isi bak ta selo bonte. La-an ke ma lili det hai bon la-an ke ave lang bo. Ke tang hen. Oh, to. Choro lo de. Oi to.